Assalamualaikum saudaraku semua. Anda sedang mengalami batuk kering, batuk berdahak, sedang demam, atau flu ya. Saya ada sedikit tips pemijatan, langsung saja kita praktekkan. Caranya cukup mudah. Kita pijat pada bagian kelingking ya. Jari kelingking bagian atas kita pijat, kita tekan, putar-putar. Ya secukupnya ya, minimal 5 menit ya, untuk mendapatkan hasil yang maksimal. Kemudian kita ganti di sela-sela antara jari kelingking dan manisnya. Kita pijat, kita tekan-tekan, kita putar. Kemudian kita ganti pada bagian jari manis bagian ujung ya. Caranya sama, kita tekan, kita putar-putar. Pemijatan pada titik ini insya Allah bisa mengatasi batuk kering, batuk berdahak. Kita sedang meriang, flu, demam. Kemudian pindah pada bagian antara jari tengah dan jari manisnya. Kita tekan-tekan, kita putar-putar. Mungkin akan sedikit terasa sakit ya. Kemudian kita pindah pada jari tengah ya, bagian ujung. Kita tekan, kita pijat, kita putar-putar. Untuk mendapat hasil maksimal kita bisa melakukan sehari 3 kali ya, atau secukupnya bila diperlukan. Kemudian kita pindah pada antara jari telunjuk dan jari tengah ya. Caranya sama, kita tekan, kita pijat. Mungkin pada bagian ini akan sangat agak sakit ya. Kita tekan, kita pijat-pijat. Kemudian pada bagian telunjuk atas kita tekan, kemudian pindah pada bagian telapak tangan bagian tengah ya, tepatnya di bawah garis jari tengah ya. Kita putar-putar, kita tekan, dipijat-pijat. Kemudian pindah pada bagian ibu jari ya, ujung ibu jari. Tekan-tekan, pijat-pijat. Kemudian kita pindah pada bagian telapak tangan bawah ibu jari ya. Kita tekan, putar-putar sambil ditekan. Kemudian kita pindah pada tangan bagian kanan, telapak kanan. Caranya sama,
pada bagian jari kelingking atas kita pijat, kita tekan, kita putar-putar. Dimulai dari telapak tangan bagian kanan atau kiri dulu, bebas ya. Kemudian pindah pada bagian sela-sela antara jari kelingking dan jari manisnya. Kita tekan-tekan, diputar. Kemudian pindah pada bagian ujung jari manisnya. Caranya sama, kita tekan, kita putar-putar. Kemudian pindah pada bagian sela-sela antara jari manis dan jari tengah ya. Tekan-tekan. Selanjutnya kita tekan pada bagian jari tengah, bagian ujungnya. Tekan, putar-putar. Kemudian pindah ke bagian antara jari tengah dan telunjuknya. Sangat agak sakit nih bagian titik sebelah ini. Jika Anda mengalami gangguan tersebut, tekan. Kemudian pindah pada ujung jari telunjuknya. Tekan. Kemudian pindah pada telapak tangan bagian tengah. Tekan. Putar-putar. Teknik menekan dan memutar-mutar itu supaya agar melancarkan peredaran darah dan merangsang saraf-saraf yang ada di bagian tersebut ya. Kemudian pindah pada bagian ibu jari bagian ujungnya, di balik kuku berarti. Kita tekan, tekan. Kemudian pada ibu jari bagian bawah atau telapak tangan di bawah ibu jari ya, itu tekan, putar-putar. Semoga bermanfaat ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.